Zoo nkaus li uas tsis muaj dab tsi los cov tub cov kiv, cov sawv daws tuaj los kuj muaj khoom nqi thov me ntsis me ntsis tuaj ua plig rau nkawd ob tug ua niam ua txiv. Es txawm tau peb pliag los yog ib qho nab cai hais tias ntev ntev niaj ntau xyoo mam tuaj txog, txawm tsis muaj ib yam dab tsi los tsuas yog tuaj txog ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, qhov ntawd yog ib qho zoo lawm na. Muaj dab tsi los kuj tsis, tub Nplej Nyob thiab nej cov tub cov kiv sawv daws los kuj sib pauj koj txuaj sib tham sib pheej xam hais lus sib tham tias ua ntev ntev mam tau tuaj sib ntsib. Ho yog sib nug txog tej yam uas hais txog kev cai dab qhuas los yog tias hais txog tej yam uas cov tub cov kiv sawv daws tsis paub los yeej xav tias kom koj ua tub koj yog ib tug thiab zoo uas koj yog tus uas yog sawv daws txiv, koj yog tus uas yog tus ntsia tej me tub me nyuam kom lawv ho tau ib qho ntsia txog peb Hmoob li kab li cov. Muaj lus li ntawd xwb, muaj dab tsi nej cov kwv cov tij cov tub cov kiv muaj tus twg ho xav muaj comment me ntsis los peb sib thov na. Kuv tsis muaj lus li ntawd xwb os. Tej os, yog sawv daws ib tau mus dua no. Thaum no yog zoo siab tshaj plaws. Hnub no dab laug Npliaj Yob yog kuv niam, kuv yog lawv tus muam yug, kuv yog lawv ib tug tub. Zoo siab tshaj plaws na. Dab laug, kuv hais tias